ʻE ʻOtua, mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe ʻoku kei tuku ke mau aʻusia ʻa e monū ʻo taimi. Ko e monū ʻo taimi ko homau faingamālie pē ia ʻe taha ke teu ai ʻemau moʻui ki ʻitāniti na. Mau ʻilo mei he talanoa ʻo Lāsalosi mo e tangata maʻu koloa, ko e ʻosi pē ʻa e moʻui, ko e ʻosi ia ʻa e faingamālie ke liliu ai homau mala, ke ngaohi ai ʻemau moʻui ke taau mo hēvani mo e moʻui taʻengata. Pea ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau kole ke ke tokoni mai muʻa. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei heʻemau moʻui. Koeʻuhi ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻo ʻoua naʻa mau talangataʻa ʻo hangē ko e kakai ko eni ʻoku mau ʻamanaki ke mau fanongo ki ai ʻi he talanoa ʻa e palōfita ko Selemaia. Ka ke fakamolū homau loto, pea ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, koeʻuhi ke mau lava ʻo tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie ʻo aʻusia hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au, Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa e lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke fou ai hono kakai mei he moʻui ko eni mo e maama ko eni ki he maama kahaʻu, ʻa e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, mou meʻa mai mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo Tonga ni mo muli na foki. Tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni ʻi he pongipongi ni. Tau fononga mai he tohi Selemaia, pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he talanoa ʻo Selemaia vahe 11. Pea ʻoku ou ongoʻi ko e tefitoʻi fanongonongo pe ko e tefitoʻi fekau pē ʻa e ʻOtua ʻoku fai he tohi ko eni. Ko ʻene tala ki hono kakai, mou fanongo ā. Naʻa tau sio ki ai he vahe 10, meʻa tatau pē, fanongo ā ki he folofola ʻa Sihova, fanongo ā ki he folofola ʻa Sihova, fanongo ā ki he folofola ʻa Sihova. ʻA ia, ʻoku teʻeki ai ke toe ʻi ai ha fekau kehe ia mei he ʻOtua ki hono kakai. Manatu ko e talanoa ko eni ʻa Selemaia, ko e talanoa ia ʻi he vā ʻo e ʻOtua mo hono siasi. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa, ko ʻIsileli ia. Ko e siasi ia ʻoku fakakau kitautolu ki ai, kitautolu, tau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Paula ʻoku hunuki kitautolu ki he fuʻu tefito ʻo e fuʻu ʻōlive. ʻA ia ko e fuʻu ʻōlive ʻa ʻIsileli. ʻA e ngaahi talaʻofa naʻe fai kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope. Pea ʻoku ʻoatu kitautolu ko e meʻa ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ngaahi vaʻa ʻōlive vao ʻo hunuki ki he fuʻu tefito ʻo e ʻōlive ko eni. Pea ko ia ko e ngaahi folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻi he kuonga ʻo Selemaia, ʻoku ʻaonga ia ki he fakahinohino, ki he akonaki, ki he fakaʻilo hala, ki he fakatonutonu, ki he valoki, ki he ngaohia kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻI he kuonga ko eni. Kuonga ko eni, taʻu eni meimei 2000, 3000 mei he kuonga ʻo Selemaia, ʻoku ʻaonga e folofola ko eni ke fakahinohino kitautolu mo ngaohi kitautolu ke tau māʻoniʻoni. Ko ia, talanoa ko ē vahe 11 ʻo Selemaia, fakakaukau, kapau ʻe pehē ʻoku tau hanga ʻo fakaava hake langi ʻi he ʻaho ni. Manatu naʻe tangaki e langi ʻi he ʻaho ko ē naʻe papitaiso ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ongona mai e leʻo ʻo e ʻOtua mei he langi, ko hoku ʻAlo pele ena, hōifua ki ai. Toe tangaki e langi ʻi he ʻaho ko ē naʻe hā fakakehe ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ongona mai e leʻo ʻo e ʻOtua, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Kapau ʻe tangaki hake ʻa e langi ʻi he ʻaho ni, pongipongi ni, mou pehē ko e hā ʻa e folofola ʻe fai mai hotau ʻOtua kiate kitautolu? Ko e talanoa ko eni ʻa Selemaia vahe 11, ʻoku ongo mai ai kiate au ia ʻa e folofola ko ia, ʻo kapau naʻe tangaki hake e langi, lava ke tau fakaava e langi ʻi he ʻaho ni, ka tau fanongo tonu ki he leʻo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe nima. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni. Te tau fanongo ki he ʻOtua ʻoku ne talamai, fanongo ki he folofola, kae fakaai ʻa e fuakava ʻo e fonua fakalangi. Fanongo ki he folofola, kae fakaai ʻeku fuakava ke ʻatu maʻamoutolu ʻa e fonua fakalangi, fonua ʻo e talaʻofa. Veesi 1 ki he 5. ʻA ia ʻoku pehē, ko e folofola naʻe hoko kia Selemaia meia Sihova. Ko e folofola naʻe hoko kia Selemaia meia Sihova ʻo pehē, mou fanongo ki he ngaahi lea ʻo e kovinānite ko eni, pea lea ʻaki ia ki he tangata Siuta, pea ki he nofo Selusalema. Pea te ke pehē kiate kinautolu, Ko e folofola eni ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, Malaʻia ka ko ia ʻoku ʻikai ke fakaongo ki he ngaahi lea ʻo e kovinānite ko eni, ʻa ia naʻa ku tuʻutuʻuni ki hoʻomou ngaahi kui, ʻi he taimi naʻa ku fakahao mai kinautolu mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fōnise haka ʻaione, he ʻoku pehē, Mou fakaongo ki hoku leʻo, pea mou fai e ngaahi meʻa ko ē, ʻa e meʻa fua pē kuo u tuʻutuʻuni atu, pea te mou toki hoko ko hoku kakai, pea te u hoko au ko homou ʻOtua. Koeʻuhi ke u fakaai e fuakava naʻa ku fai mo hoʻomou ngaahi kui, ke ʻange kiate kinautolu ha fonua ʻoku mahutafea ʻe he huʻakau mo e honi, ʻo hangē ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea u tali, pea u pehē, ʻĒmeni, ʻEiki. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Selemaia vahe 11, veesi ʻuluaki ki he 5. ʻA ia, ko e ui ia ʻa Sihova. Folofola ko eni naʻe hoko kia Selemaia ʻo pehē, Mou fanongo ki he ngaahi lea ʻo e kovinānite ko eni. Ko e kovinānite ko e ʻuhinga pē ia, ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻi Moʻunga Sainai, naʻe ʻomi ai e folofola ʻa Sihova ki haʻa ʻIsileli. Naʻe toki hanga ʻe Mōsese ʻo hiki tohi e kovinānite ko ia, pea naʻa ne lau mei ai mei he puka e kovinānite, fanongo ki ai ʻa ʻIsileli, talanoa ki ai ʻEkisoto vahe 24. Pea naʻe fanongo ki ai ʻa ʻIsileli, pea nau pehē, Ko e meʻa kotoa kuo folofola ʻaki ʻe Sihova ko hotau ʻOtua, te tau fai ki ai, ka naʻe ʻikai ke moʻoni. Pea ko e toe ui eni ʻoku fai ʻe he kuonga ʻo Selemaia, Mou fanongo ki he lea ʻo e kovinānite ko eni. Sio? Koeʻuhi he ʻoku malaʻia ʻa e taʻe fie fakaongo ki he folofola. Ke fanongo ki he veesi 3. Pea te ke pehē, Ko e folofola eni ʻa Sihova, Malaʻia ka ko ia ʻoku ʻikai ke fakaongo ki he ngaahi lea ʻo e kovinānite ko eni. Tatau pē mo e, ko e kovinānite foki ko e lea tatau pē mo e fuakava motuʻa, fuakava foʻou. ʻA ia ko e fakakaukau ia, mou fanongo ki he lea ʻo e fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou. Mou malaʻia ʻa ia ʻoku ʻikai ke fakaongo ki he ngaahi lea ʻo e kovinānite ko eni. Koeʻuhi he ʻoku makatuʻunga ʻetau hoko ko e siasi ʻo e ʻOtua, heʻetau fanongo ki he folofola. He meʻa naʻa ne tuʻutuʻuni, talanoa veesi 4. Naʻa ku tuʻutuʻuni ki hoʻomou ngaahi kui ʻi he taimi naʻa ku fakahao mai ai kimoutolu mei he fonua ʻo ʻIsipite, mei he fōnise haka ʻaione, he ʻoku pehē, Mou fakaongo ki hoku leʻo, pea mou fai e ngaahi meʻa ko ē, ʻa e meʻa fua pē kuo u tuʻutuʻuni atu, pea te mou toki hoko ko hoku kakai, pea te u hoko au ko homou ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau hoko ko e siasi ʻo e ʻOtua, pea hoko e ʻOtua ko hotau ʻOtua. Koeʻuhi he ko e kafa ko ē ʻoku haʻi ʻaki kitautolu ki he ʻOtua, ko ʻene folofola ʻoku tau fakaongo ki ai. ʻA eni ʻoku hā ʻi he fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou. ʻOku talamai leva veesi 5 kiate kitautolu, ʻe makatuʻunga heʻetau fanongo ki he folofola, heʻetau fai e ngaahi meʻa fua pē ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he folofola, ʻa e fakaai ʻe Sihova ʻa e fuakava ko ē naʻe fai ke ʻange ha fonua mahutafea ʻe he huʻakau mo e honi ʻo hangē ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia, mou meaʻi foki ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū. Naʻe ui ʻa ʻĒpalahame ke ʻalu ki ha fonua naʻe talaange ʻe he ʻOtua ki ai te ne toki fakahā ange ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe ʻĒpalahame pe ko ʻene ʻalu ki fē. Pea tuku pē ʻa ʻĒpalahame ʻo ʻalu. Talamai leva ʻe Hepelū vahe 11 veesi 8 ki he 10, naʻe ʻalu ʻa ʻĒpalahame mo e ʻamanaki ki he fonua fakalangi. Kāinga, ko e ʻaonga ʻetau lotu, kapau ʻoku tau ʻilo pau te tau ʻalu ki hēvani. Kapau ʻoku ke fai pē koe lotu ka te ke ʻilo pau ʻe koe te ke ʻalu ki hēvani, ko e koto taʻeʻaonga ʻo fai ʻe koe lotu. Fanongo pē au ki he kau faifekau ko eni ʻoku nau talamai tokua ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fakapapauʻi toki ʻilo pē ʻo ka hokosia ʻetau mate. Mou ʻilo ko e kau faifekau ʻe ō ki heli. Koeʻuhi ko e ʻuhinga ʻenau lau pehē, teʻeki ke nau fakapapauʻi ʻenautolu, teʻeki ke nau tui kinautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Teʻeki ke nau ʻilo ʻenautolu ʻa Sīsū Kalaisi ko ē ʻoku ne folofola mai. Ka ha taha ʻoku tui pīkitai kiate au ʻikai ke ʻauha ia, te ne maʻu e moʻui taʻengata. So, ʻoku lava pē ke fakapapauʻi e moʻui ko eni. Ko e fakaʻamu ia ʻa Sihova ki hono kakai. Ko e fakaʻamu ki hono kakai ke ʻave kinautolu, ko ʻene fuakava ko ē naʻe fai kiate kinautolu heʻene ʻomai kinautolu mei ʻIsipite. Ko e meʻa tatau ʻoku fai kiate kitautolu. Fuakava ko ē ʻoku fai kiate kitautolu he ko hono ʻomai ko ē kinautolu mei ʻIsipite ʻoku tatau tofu pē mo hono veteange kitautolu ʻe Kalaisi. Huhuʻi kitautolu mei he angahala ʻaki ʻene pekia, ʻaki hono taʻataʻa. Fakamaʻa kitautolu, pea ne hanga ʻo ʻomi kitautolu mei he angahala, mei he pōpula, talamai ʻe Paula ʻia Kolose vahe 1 veesi 12, naʻa ne hanga ʻo hiki kitautolu mei he puleʻanga ʻo e poʻuli. Naʻa tau nofo kotoa pē kitautolu he puleʻanga ʻo e poʻuli. Ka naʻa ne hiki kitautolu, ʻo ʻave kitautolu ki hono puleʻanga hono ʻAlo ʻofaʻanga. Pea tau tui ʻiate ia ʻoku tau maʻu e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻa e huhuʻi, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo pau ai ʻo tautolu e moʻui taʻengata, ʻa e fonua ʻo e talaʻofa, fonua fakalangi, ʻa hēvani. Koeʻuhi he kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaʻa ʻetau moʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou meaʻi ko e ʻuhinga ka pehē, ʻo talamai ʻe he kakai, ʻo nau tali ʻa Sīsū ko. Naʻa ke tali fēfē ʻa Sīsū? Naʻe ʻi ai fēfē hoʻo ʻilo naʻe haʻu ʻa Sīsū, ka ko e hoʻo tali ʻa Sīsū? Ko e foʻi meʻa ia, ko e foʻi meʻa pē ia ʻaʻau ʻikai te ke ʻilo pau ʻe koe. Ko e foʻi meʻa te ke ʻilo pau, naʻe pekia ʻa Sīsū Kalaisi koeʻuhi ko ʻeku angahala. Meʻa te ke ʻilo pau, ʻoku ou ʻilo pau e foʻi meʻa ko ia. Naʻe pekia ʻa Kalaisi ko ʻeku angahala. Pea kuo liliu ai ʻe Kalaisi, ko e meʻa he naʻe pekia ko ia pea telio ia. Tanu ai au mo hoku ʻĀtama motuʻa, mo hoku tangata motuʻa. Pea fakatoetuʻu ia fakataha mo hoku tangata foʻou. Mou sio ko e ʻuhinga ia, ko e meʻa ʻoku fai ko e Kalisitiane. Kalisitiane naʻe kaungā pekia ia mo Kalaisi fakamolemole ʻene ngaahi angahala. Kaungā telio mo Kalaisi ʻo tanu ai hono ʻĀtama motuʻa. Kaungā toetuʻu mo Kalaisi ʻo fai ʻaki e moʻui foʻou, mo e ʻamanaki foʻou ki he moʻui taʻengata. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo pau ai kapau ka mate ʻi he ʻaho ni te u ʻalu ki he langi. Koeʻuhi ko Kalaisi. Koeʻuhi ko e pekia ʻa Kalaisi. Fakamāʻoniʻoniʻi au, ko hoku māʻoniʻoniʻanga ʻa Kalaisi. ʻOku ou ʻilo ʻe au ʻoku ou māʻoniʻoni. Ko e fakamāʻoniʻoni ʻiate au, ko e māʻoniʻoni ʻoku ʻia Kalaisi. Pea sio ki he fanongo ki he folofola. Fanongo ki he fakahinohino kotoa e folofola. Koeʻuhi, ka lava ke fakaai e talaʻofa ko eni ʻo ka ʻikai. Kapau ko e konga pē ia ʻo e folofola ʻoku ke fanongo ki ai, ko e meʻa ʻoku tau fakalau ki ai. Kapau ko e konga pē ia ko e folofola ʻoku ke saiʻia ai, ʻoku ke sai ke fai ki ai. ʻE ʻikai fai kiate koe ia ʻa e fuakava ʻo hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ko e fakakata eni kāinga. Mou manatuʻi ʻa Mōsese naʻe ʻikai aʻu ia ki he fonua ʻo e talaʻofa. Mou manatuʻi ʻa Saula naʻe ʻikai ʻange ki ai e tuʻi. Fuʻu kakai ko ē naʻe fakapoongi ko ē ʻi Sōtoma mo Komola. Tokolahi e kakai taʻetui naʻe fakaʻuha ʻe he ʻOtua kinautolu. Fuʻu kakai kotoa naʻe haʻu mei ʻIsipite naʻa nau mate kotoa pē he toafa. Koeʻuhi ko ʻenau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua te tau vaʻinga ʻaki e talamai ko eni. ʻE ʻikai ke tau aʻusia tautolu ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata neongo ʻetau faifekau, palesiteni, ka ʻoku ʻikai ke tau tauhi kotoa e fuakava ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Ko hono ua, fanongo ki he folofola. He ko e fekau ai pē ia ʻe taha ʻa Sihova ki hono kakai he toʻu tangata kotoa pē. Fanongo ki he folofola, ko e fekau pē ia. Fekau pē taha. Toʻu tangata kotoa pē talu mei ʻIsipite. Fanongo lau atu e veesi 6 ki he veesi 8, Selemaia vahe 11. Pea folofola ʻa Sihova kiate au, fanongonongo ʻa e ngaahi lea ko eni ki he ngaahi kolo ʻo Siuta mo e ngaahi hala ʻo Selusalema ʻo pehē, mou fakaongo ki he lea ʻo e kovinānite ko eni pea mou fai ia. He talu e ʻaho naʻa ku ʻohake ai kinautolu mei ʻIsipite ʻo fai mai ki he ʻaho ni, mo ʻeku mātuʻaki tapou ki hoʻomou ngaahi kui ʻo u ʻāhengihengi ke fai, he ʻoku pehē, mou fakaongo ki hoku leʻo. Pea naʻe ʻikai te nau fakaongo. Pea naʻe ʻikai te nau fokotuʻu telinga mai. Ka nau fou takitaha ʻi he taʻemiʻingao ʻa honau loto kovi. Ko ia, kuo u ʻomi kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku tuʻu ʻi he kovinānite ko eni, ʻa ia naʻa ku tuʻutuʻuni ke nau fai ki ai, ka naʻe ʻikai te nau fai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko Selemaia vahe 11 ia, veesi 6 ki he 8. Ko e uki, fanongo ki he folofola. He ko e fekau pē ia. Fekau pē taha ʻa Sihova ki hono kakai talu. Fanongonongo e lea ko eni ki he ngaahi kolo ʻo Siuta mo e ngaahi hala ʻo Selusalema, mou fakaongo ki he lea ʻo e fuakava. Fuakava ko eni, fuakava ko eni tuʻu he Tohi Tapu. Pea mou fai ia. He talu e ʻaho naʻa ku ʻohake ai kimoutolu mei ʻIsipite ʻo fai mai ki he ʻaho ni mo ʻeku mātuʻaki tapou ki hoʻomou ngaahi kui. Sio ko e talu ē mei he ʻEkisoto. ʻA ia, pau te tau pehē ko e ʻEkisoto naʻe hoko he taʻu fiha, 1440, tau pehē ko e taʻu 1500 kimuʻa ʻia Kalaisi. Ko e taʻu 600 eni kimuʻa ʻia Kalaisi, kuo fai e tala ko eni kia Selemaia. ʻA ia ko e foʻi taʻu ʻe 800, foʻi vahaʻa ko ia. Sio ki he tuai, ki he houhau hotau ʻOtua. Foʻi taʻu ʻe 800 mo ʻene tala. Mou fanongo ki he lea ʻo e kovinānite ko eni pea mou fai ia. Sio, talu ko e talu e ʻaho ko ia, mo ʻeku mātuʻaki tapou ki hoʻomou ngaahi kui ʻo u ʻāhengihengi ke fai. He ʻoku pehē, mou fakaongo ki hoku leʻo. ʻA ia, ʻāhengihengi e ʻOtua, tuku ke tau ʻāhengihengi mo kitautolu ʻo lau ʻetau folofola, fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, lau e Tohi Tapu ke ʻosi meʻa ko ē ke tau polokalama, lau e vahe 3 ʻi he ʻaho, vahe 4 ʻi he ʻaho. Ko e ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē hoʻo lau. ʻOku fiemaʻu ʻe he kakai ʻa e ʻOtua ke nau lau e Tohi Tapu ke ʻosi. Koeʻuhi ke nau ʻilo moʻoni ki he lea ʻo e fuakava ko eni tonu ke tau moʻui ʻaki. ʻOua te ke fakafalala pē he faifekau, ʻoua te ke fakafalala pē he kiʻi tohi māhina ʻa e siasi, mo e lau folofola faka-Sāpate ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke ne hanga ia ʻo kāpui kotoa e meʻa ʻoku tonu ke ke ʻilo fekauʻaki mo hotau ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke kau ʻa Selemaia vahe 11 ia ai. Hangē ko e fanga kiʻi folofola ko eni ʻoku toutou vilo mai ko ē he taʻu kotoa pē. ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he meʻa ko eni, ko e meʻa ʻoku ou uki ai kimoutolu kau faifekau, moutolu naʻe ako ʻi ai Siaʻatoutai, mou lau e Tohi Tapu, ke mou ʻilo ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau tui ki ai. Ko e fekau taha pē, talu hoʻomou ngaahi kui mo ʻā hengihengi, ʻo pehē, mou fakaongo ki hoku leʻo, ka naʻe ʻikai te nau fanongo, naʻe ʻikai te nau fokotuʻu telinga mai, ka nau fou takitaha he taʻemingao honau loto kovi. ʻA ia ko e meʻa lahi ko hono liʻaki pē folofola. Ko e meʻa leva ʻoku muimui ki ai siasi, ko e taʻemingao ʻo hotau loto. He taʻemingao hotau loto, ʻoku ʻikai ke tau fakakaukau, ko e taʻemingao ʻo e tokotaha taʻemā. ʻOku ʻikai ke ufi atu ia ki he fakaʻapaʻapa, ʻoku ʻikai ke toe fakaʻapaʻapa ia hono loto ki he ʻOtua. He ko hono ʻuhinga foki ʻetau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua, te ne ʻomi ki hotau loto ʻa e fakavaivai mo e manavasiʻi, ʻoku lau ki ai ʻAisea vahe 66. Ko e tokotaha ʻoku toka ki ai hoku finangalo, ʻa e tangata ʻoku angavaivai, loto mafesi, pea tete he fanongo ki hoku leʻo. Sio, ʻikai ke nau fie fanongo nautolu. Takitaha muimui ki he taʻemingao hono loto, pea naʻa tau sio he uike kuo ʻosi, ko e tauhi ʻaitoli leva. ʻOku tau kei fai pē e lotu ʻo lau ko e lotu kia Sihova, ko e lotu ki he ʻOtua, ʻOtua Māfimafi, mo hai fua, mo Sīsū. Ka ko e ʻuhi ʻoku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu makatuʻunga ʻi heʻene folofola ko ē, ʻa ia ʻoku talamai ke tau fakaongo ki ai, ʻene kovinānite ko ē ʻoku totonu ke tau fakaongo ki ai pea tau fai ki ai. Tau tatā muimui pē ki he taʻemingao ʻo hono loto. Ko e meʻa leva ʻoku fai, talamai ʻe Sihova, veesi 8, te u ʻomi kiate kinautolu e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku tuʻu he kovinānite ko eni, ʻa ia naʻa ku tuʻutuʻuni ke nau fai ki ai ka naʻe ʻikai te nau fai. Mou meaʻi pē ko e hisitōlia naʻe fai ʻe he ʻOtua, naʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua hono temipale, ʻa e fale ko ē naʻa ne folofola, ko e fale pē ʻe taha kuo langa ʻe ha tangata naʻe finangalo e ʻOtua ke tuʻu ai hono hingoa. Pea ka lotu ha taha mei ha feituʻu ʻo sio ki he funga, ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Taniela, hanga ki Selusalema, fai ʻo tuʻo tolu, ʻe tali ʻe he ʻOtua ʻi he fale ko ia. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha e fale. Koeʻuhi ko e taʻemingao, ko e takitaha fou he taʻemingao ʻa hono loto kovi. Sio ki he meʻa mahuʻinga ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Fai mai kiate kitautolu e leʻo ʻo Sihova heʻene folofola kiate kitautolu. Hono tolu, fanongo ki he folofola kae tali ʻetau ngaahi tautapa mo e tautapa ʻoku fai maʻatautolu. ʻA ia, kapau ʻe ʻikai ke tau fanongo tautolu ki he folofola, ʻikai ke tali ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi lotu. Pea ʻikai tali ʻe he ʻOtua ha kakai ʻoku nau lotu maʻatautolu, tau faʻa ō ʻo kole lotu ki he kakai, ʻo mou kiʻi, mou hūfia mai muʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Selemaia, kapau ʻe ʻikai ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻikai ke tali ʻetau lotu, pea ʻikai tali mo e hūfia kitautolu ʻe he kakai. Fanongo kau lau pē veesi 9 ki he 14, Selemaia vahe 11. Pea folofola ʻa Sihova kiate au, kuo ʻilo ha puleaki ʻi he tangata Siuta mo e nofo Selusalema, kuo nau foki ki he ngaahi kovi ʻo ʻenau ngaahi ʻuluaki kui, ʻa ia naʻe ʻikai te nau loto ke fakaongo ki heʻeku ngaahi lea. Pea kuo nau muimui e faʻahinga ko eni ki he ngaahi ʻotua kehe ke tauhi ki ai. Kuo maumauʻi ʻe he fale ʻo ʻIsileli mo e fale ʻo Siuta ʻa e kovinānite naʻa ku fai mo ʻenau ngaahi kui. Ko ia, ko e folofola eni ʻa Sihova, ko au eni ʻoku ou ʻomi kiate kinautolu ha kovi, ʻe ʻikai te nau hao mei ai. Pea neongo ʻenau tautapa kiate au, ka ʻe ʻikai te u ongoʻi kinautolu. Pea ko e ngaahi kolo ʻo Siuta mo e nofo Selusalema te nau ʻalu ʻo tautapa ki he ngaahi ʻotua, ʻa ia ʻoku nau tutu ʻinisēnisi ki ai, ka ʻe ʻikai te nau momoʻi tokoni kiate kinautolu ʻi he taimi ʻo ʻenau kovi. He hangē ko e lau ʻo ho ngaahi kolo ʻe Siuta, ʻoku pehē ʻa e lau ʻo ho ngaahi ʻotua. Pea hangē ko e lau ʻo e ngaahi hala ʻi Selusalema, ʻoku pehē ʻa e lau ʻo e ngaahi ʻōlita kuo mou fokotuʻu ʻi he meʻa fakamā, ʻa e ngaahi ʻōlita ke tutu ʻinisēnisi ai kia Peali. Ko ia, ko koe, ʻoua te ke hūfekina e kakai ni, pea ʻoua te ke ʻofa ʻaki haʻo tangi pe lotu koeʻuhi ko kinautolu. He ʻikai te u ongoʻi kinautolu ʻi he taimi ʻoku nau tautapa mai ai kiate au, koeʻuhi ko e kovi ʻoku nau ʻi ai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio, ko e taha eni ʻo e meʻa fakaloloma ʻaupito. Tau fakaʻamu tautolu ke ongona hotau leʻo, ko e anga ʻetau fetuʻutaki pea mo hotau ʻOtua. ʻE ongona hotau leʻo ʻi heʻetau kakapa, ʻetau ngaahi lotu mo e kole ʻoku fai, pea naʻe fai ʻe haʻa ʻIsileli ngaahi ʻaukai. Lau ki ai ʻAisea vahe 58, ko e fakaʻamu ke fakaongo honau leʻo ʻi heʻetau kakapa. Ka koeʻuhi foki ko ʻenau ʻaukai mo fai kovi, ʻikai ongo e leʻo ia ʻi heʻetau kakapa. Meʻa ʻoku totonu ke fakatokanga kitautolu ki ai he ʻaho ni. Kapau ʻoku ke ʻaukai koe, ʻoku ke talangataʻa koe ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ke fai koe ki he ngaahi meʻa ko eni, fakahinohino folofola ʻa e ʻOtua, ʻe ʻikai ongo e leʻo. Sio, pea ko e meʻa ʻoku tala ko ē ʻe he ʻOtua, ʻoku tala ʻe he ʻOtua kia Selemaia, ko e puleaki, ko e puleaki ʻoku nau fakakaukauʻi e kovi ke fai. Kuo ʻilo ʻe Sihova ha puleaki kuo nau fai. Kuo nau fakakaukau nautolu ke nau foki ki heʻenau ngaahi kovi ʻenau ʻuluaki kui, ʻa ia naʻe ʻikai te nau loto ke fakaongo ki heʻeku ngaahi lea. Pea kuo nau muimui ʻa e faʻahinga ko eni ki he ngaahi ʻotua kehe, ke tauhi ki ai mo maumauʻi ʻe he fale ʻo ʻIsileli mo e fale ʻo Siuta ʻa e kovinānite naʻa ku fai mo ʻenau ngaahi kui. Mou sio ko e meʻa ʻafio ki ai ʻa Sihova. Sio ʻa Sihova ki heʻenau meʻa, ʻoku nau foki kinautolu. Nau foki nautolu ki he meʻa ʻenau ngaahi kui. Manatuʻi, ko ʻenau ngaahi kui ē naʻa nau fononga mai pea nau faʻu ʻe nautolu e fuʻu kafi koula, pulu mui koula, ke nau lotu ki ai ʻo tala ko honau ʻotua ia. ʻA ia ko e meʻa tatau ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Tau fatu ʻe tautolu ia ʻa e ngaahi ʻotua ʻi hotau ʻatamai ʻo tala ko Sihova ia, ko e ʻOtua Māfimafi, ko Sīsū Kalaisi. Pea tau fai ki ai ʻetau lotu. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ia ko e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko Sīsū ia naʻe hāʻele mai ʻo uki kitautolu ke tau tafoki mei heʻetau ngaahi angahala, pea tau tui ki he kosipeli kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ia, he ʻoku ʻikai ke tau toe uki ʻe tautolu e kakai ki he ngaahi meʻa ko eni. Sio, puleʻaki ʻe he fai ʻe he siasi e fokotuʻutuʻu kovi, ʻa e kovi ke fai ki ai. Sio, ko ʻenau uki ke nau foki nautolu, ʻoku ʻikai te nau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Pea ko e sio ko e taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ko e maumauʻi ia e kovinānite ko eni. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga foki ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku uki he polokalama ko eni. ʻOku ʻikai ko ha konga pē ʻo e Tohi Tapu. He ko e maumau ia ʻo e ʻaho ni, ko e tauhi fakakonga ko ē ʻo e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, tatau pē mo e tauhi ʻaitoli. Tatau pē mo e muimui ki he taʻemīngao ʻo hotau loto. Fakaʻamu e ʻOtua ke tau tauhi kotoa ʻene folofola. ʻA e meʻa kotoa ʻoku lea ki ai hono finangalo ʻene folofola. Ko ia, ʻene ʻomi ʻe ia ha kovi, ʻikai lava haofaki ʻaki ʻenau ngaahi uku. Sio, ko e meʻa fakaloloma ē. Ko au eni ʻoku ou ʻomi kiate kinautolu ha kovi, ʻe ʻikai te nau hao mei ai neongo ʻenau tautapa kiate au. ʻA ia, sio, ko e meʻa naʻa tau lau ki ai. Nau liʻaki ʻenautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku kei fai pē tautapa, ʻoku kei fai pē ʻo ke lotu, lotu hengihengi, mo e ngaahi houa lotu, kei fai pē malanga, ngaahi meʻa ko ia. Teʻeki ai ke nau tuku ʻenautolu e ngaahi meʻa ko ē, ka ʻoku ʻikai ke nau fie fakaongo nautolu ki he leʻo ko ē ʻo Sihova, ko honau ʻOtua. Ngaahi kolo ʻo Siuta te nau ʻalu ʻo tautapa ki he ngaahi ʻotua. ʻE ʻikai ngata pē ʻenau tautapa ki ai, te nau ʻalu ʻo tautapa ki he ngaahi, te nau lele holo he kumi ha meʻa ke tokoni kinautolu, ka ʻikai ha tokoni. Ko ia ko e palopalema, ko ʻenau liʻaki ʻa e fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Sio, tokolahi lahi honau ngaahi ʻōlita ʻanautolu. Ko e ʻaho ni tatangai pē hono kiʻi ʻōlita hono feituʻu. Ko e ʻuhinga, lau pehē, ko e ngaahi fuʻu siasi lalahi ko eni ko ē ʻoku, ko ʻeku ongoʻi, ko e ngaahi fuʻu ʻōlita ia ʻoku ngaohi ki he ngaahi ʻotua kehe pē. Ko e fuʻu ʻōlita Uēsiliana ē, ko e Metotisi ē, ko e Uniting ē, ko e ʻAhofitu ʻōlita ē, Māmonga ē, Katolika, ko e ngaahi ʻōlita ʻoku fokotuʻu ia ke fai ai ʻenau tau, ka ko e ngaahi meʻa fakamā ʻoku fai. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau muimui ki he kotoa e folofola ʻa honau ʻOtua. Pea ko ia, neongo e hūfekina ʻe ha kakai, heʻikai tali. ʻIkai ke ongoʻi, taʻofi, naʻa mo e palōfita taʻofi. Ke ʻoua naʻa ne hūfekina ka ko eni ʻikai ke toe tali ʻe he ʻOtua ia ʻa e lotu ʻo kau ʻo fai ke fakahaofi kakai. ʻOku fanongo pē ki he ngaahi lotu hūfia ʻoku fai ʻe he kakai, ʻoku faʻa lea pē ki ai eni, motuʻa ni ʻo talamai ʻoku nau lotu hūfia ʻaho kotoa pē he Facebook ʻa. Kae ʻatu ko ē ke ʻai e ʻufiʻufi ki he ʻulu, ʻikai fie ʻai ʻe talamai ko e meʻa foʻou pea ʻalu ia. Sio. ʻE ʻa fēfē hano tali ʻo ʻene lotu hūfia ʻaho kotoa pē? ʻA ia, ʻoku ʻikai ke fanongo e ʻOtua ko e pehē ko e lahi ʻetau lotu. Mole mamaʻo. Fanongo e ʻOtua ia ko ʻene ʻilo ko hotau loto fakavaivai kiate ia. Talamai kiate kitautolu ʻe Pita, fakavaivai ki he ʻOtua pea te ne foaki kelesi. ʻE foaki kelesi e ʻOtua ki he fakavaivai ka ʻoku ne tali tekeʻi ʻa e ʻafungi. ʻA ia, fanongo ki he folofola kae tali ʻetau ngaahi lotu. Ko hono fā, fanongo ki he folofola kae ʻaonga hoʻo tangi mo hoʻo feilaulau ʻoku fai. Fanongo ki he veesi 15 ki he 17 ʻo Selemaia vahe 11. Ka ko e hā hoku ʻofaʻanga ʻi hoku fale, ʻa e tuʻunga fefine fai kākā? ʻE lava he ngaahi tangi mo e kakano tapu ke ʻave ʻa e kovi meiate koe, ʻo ka ke ka moʻua ai? Ka pehē, pea tonuhia hoʻo tomeʻe. Ko e ʻōlive mata fakaʻofoʻofa ʻi ho fua matamatalelei, naʻe pehē ho ui ʻe Sihova. Naʻa ne tutu ʻaki ʻa e afi mo e fuʻu longoaʻa. Naʻe pehē ho ui ʻe Sihova. Naʻa ne tutu ʻaki ʻa e afi mo e fuʻu longoaʻa, pea naʻe ʻauha hono ngaahi vaʻa. Ka ko Sihova Sāpaoti, ʻa ia naʻa ne tō koe, kuo ne tuʻutuʻuni ha kovi ke hoko atu, koeʻuhi ko e kovi ʻa e fale ʻo ʻIsileli mo e fale ʻo Siuta, ʻa ia kuo nau fai ʻe kinautolu ke langaʻi ʻeku ʻita, heʻenau tutu ʻinisēnisi kia Peali. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa ʻoku hoko. Mou fanongo ki he folofola kae ʻaonga hoʻo tangi. Ko e hā hoku ʻofaʻanga ʻi hoku fale? ʻA e tuʻunga fefine fai kākā ko ena, ʻa e lava ʻe he ngaahi tangi mo e kakano tapu, ʻe lava ʻe he ngaahi meʻa ko ē ke ʻave ʻa e kovi meiate koe ʻo ka ke ka moʻua ai. Ka pehē pea tonuhia hoʻo tomeʻe. ʻA ia, nau tomeʻe mai ke fai e tangi, lotu tangi ki he ʻOtua mo e foaki ʻenau kakano tapu, ʻenau ngaahi fuʻu feilaulau, ʻa ia tatau mo e ngaahi meʻa ʻoku nau lau ko e ngaahi fuʻu ʻaukai ʻoku fai. Fai pē ke uki e fanga kiʻi kulupu iiki ko ia, mou hanga ki he folofola. Pea kapau ʻoku mou mavahe, ʻoku mou fehiʻa ki he ngaahi meʻa ko eni taʻe fakatohitapu, pea mou fehiʻa ke moʻui kotoa ʻaki e Tohi Tapu, ʻoua te mou fehiʻa pē fakasōtoma. ʻAi ke mou fehiʻa ke ʻai ke malanga mo faifekau e kakai fefine, ʻai ke mou fehiʻa ke taʻe ʻi ai ha ʻufiʻufi he ʻulu e kakai fefine, he taimi ʻoku nau ō mai ai ki he lotu, ʻai ke mou fehiʻa ke fakakaukau tokua ʻoku tau ngāueʻi hotau fakamoʻui. Ko e ngaahi meʻa taʻe fakatohitapu ʻoku totonu ke tau fehiʻa ki ai. ʻA e ngaahi fuʻu feilaulau ko eni ʻoku fai, ʻoatu e fuʻu paʻanga ki he siasi, mo e fuʻu paʻanga ki he kau faifekau, mo e ʻa e misinale, mo e hā fua e ngaahi fuʻu meʻa ʻoku tau foaki ʻe tautolu ki he siasi. Ko e ʻuhinga ʻa Sihova. ʻE lava ʻe he ngaahi meʻa ko ia ke ne ʻave hoʻo kovi meiate koe ʻo ka ke moʻua ai. Ka pehē, tonuhia hoʻo fai e ʻū meʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sihova, mole ho taimi pea mole ho koloa ʻi he fai e ʻū meʻa ko ia. He ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ʻomai hoʻo koloa. Ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ia ke tukulolo ki he folofola. Fakaongo, sio ko e fuʻu ʻōlive fakaʻofoʻofa ʻa ʻIsileli. Naʻe ui ʻe Sihova, ka ko eni ʻe tutu hono ngaahi vaʻa. Ko Sihova ko ē naʻa ne tō e siasi, ne tuʻutuʻuni ha kovi ke hoko atu. Ko e kovi ko eni kuo nau fai, ʻo langaʻi ʻa e houhau ʻa Sihova kiate kinautolu. Kāinga, ʻoua te tau vaʻinga ʻaki, tau pehē, ʻō, ʻikai ke ʻosi eni e taʻu ʻe fiha hono tali fakasōtoma, tau eni mei he 90 tupu, mo tali fakasōtoma, ngaahi siasi fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke kovi ia ʻe hoko ki ha taha. ʻOua te tau vaʻinga ʻaki. Ko e taʻu ʻe afe, ʻaho ʻe taha ki he ʻOtua. ʻAho ʻe taha, tatau mo e taʻu. ʻOku ʻikai ke tatau ʻetau lau taimi mo e lau taimi ʻa ʻitāniti. Ke fakaʻosi leva, fanongo ki he folofola, he ʻe tautea ʻe Sihova ʻa kinautolu ʻoku fehiʻa ʻi he lea ʻaki e ngaahi meʻa ni. Ko e veesi 18 ki he 23 ʻo Selemaia vahe 11. Fanongo kau lau atu. Pea naʻe fakaʻilo kiate au ʻe Sihova ke u ʻilo, naʻa ke toki tuku ke u sio ki heʻenau faianga. Ka ko au naʻa ku hangē ha lami pusiaki, ʻoku taki atu ke tāmateʻi, ʻo ʻikai te u ʻilo ʻoku nau fakakaukauʻi ha kovi ke fai kiate au, ʻo pehē, Tau fakaʻauha e ʻakau mo hono meʻakai. ʻIo, ke tau tuʻusi ia mei he fonua ʻo e moʻui, pea ʻoua naʻa toe manatua hono hingoa. Ka ko Sihova Sāpaoti ʻe fakamaau totonu, ʻa e ʻAfio ʻoku sivi ʻa e kofua mo e loto. Te u sio ki hoʻo sauni ʻoku fai kiate kinautolu, he kuo u tala ʻeku meʻa kiate koe. Ko ia, ko e folofola eni ʻa Sihova ʻo kau ki he kau tangata ʻAnatoti, ʻa kinautolu ʻoku kumi ki hoʻo moʻui, heʻenau pehē, He ʻikai te ke palōfisai ʻi he huafa ʻo Sihova, naʻa ke mate ʻi homau nima. Ko ia ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti, Ko au eni te u tautea kinautolu. Ko honau kau talavou te nau mate ʻi he heletā, ko ʻenau fānau tangata mo fānau fefine te nau mate ʻi he honge, pea he ʻikai hanau toenga, he kuo u ʻomi ha kovi ki he kau tangata ʻAnatoti, ko honau taʻuʻeke. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakaʻosi, ʻoku ʻikai ngata pē heʻenau taʻe fie fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku nau faʻofaʻo ʻenautolu ke tāmateʻi pe taʻofi ʻa e palōfita heʻene lea ʻaki e folofola. ʻOku ou ʻilo pē au ia, ʻoku ʻi ai pē kakai mau nau fakaʻamu pehē, fanongo mai ki he polokalama ko eni. ʻI ai pē mo e kakai ʻoku nau lau mai he ngaahi polokalama ko ē ʻoku ʻoatu he Facebook, he YouTube, nau lau kovi mai. Ka ʻoku ou sio ko e fanongo ki he, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u ilifia au ki he lau kovi. Sai pē, sai ʻaupito pē lau kovi mai. Meʻa lelei ʻaupito pē ia, mahino pē ʻoku ʻi ai ko e tokotaha kovi. Maʻau. Ka ʻoku fakamolemole ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou lau kovi mai, ko e hā e faʻahinga kovi te mou lau. He talaʻehai ʻa ʻene faʻahinga uesia ʻa e. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiefia he ʻoku ʻilo e meʻa ko eni. Talaange ʻe Sihova, ko kinautolu ko ē te u tuʻusi ʻe au e kakai ko eni mei he fonua ʻo e kau moʻui. Pea ʻikai ke toe manatua honau hingoa, ʻa e kakai ʻoku nau fehiʻa kiate koe, kakai ʻoku nau fakaʻamu ke tāmateʻi koe, kakai ʻoku nau pehē, longo, ʻoua te ke toe lea he huafa ʻo Sihova, te ke mate ʻi homau nima. ʻIlo pē ʻoku ʻi ai pē kau faifekau ʻoku nau fakakaukau pehē, nau fakaʻamu pehē ke siʻi moʻui. Ko e kakai ʻoku nau fakaʻamu kovi, ko e kakai ʻoku nau tala mala, ko e lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ki he siasi. Manatuʻi ko e siasi ko Sīsū Kalaisi ia. ʻIo, ko e sino ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ko e sino angahalaʻia e siasi ia. Naʻe ʻikai ke pehē sino ʻo Sīsū Kalaisi, ko e sino ʻo Sīsū Kalaisi, ko e sino māʻoniʻoni ia. Pea ʻoku tau lea ki he siasi ko e tatau pē mo ʻIsileli. Tau lea ke fakafoki kinautolu mei he angahala. Tau lea ke fakahaofi kinautolu mei he fakamalaʻia hono liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga, tau fakaʻamu pē. Fakaʻamu e polokalama ni te ke fanongo, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai. Pea ke lau ʻe koe e folofola, tuku ʻe koe e lau e fanga kiʻi meʻatokoni fakaʻaho ko ena ʻa e siasi, fanga kiʻi veesi ʻe taha, veesi ʻe ua, fanga kiʻi tohi. ʻIa koe ke veve fanga kiʻi tohi ko ē, ka ke lau e Tohi Tapu ke ʻosi. Pea ke kole ki he ʻOtua ke ne fakahinohino koe. ʻEiki, mau kole kiate koe, tokoni mai, fakavaivai homau loto ke mau fakaongo ki hoʻo folofola. Tokoni ʻa ʻEna ʻAfifio, ʻe Tama Tuʻi, Pouono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e fale ʻo Tupou. Fakavaivai ʻenau moʻui fakataha mo kimautolu ki hoʻo folofola. ʻEiki Palēmia ʻo e fonua mo ʻene Kapineti, ʻoange ha loto ʻapasia ke fai ʻe heʻenau ngāue. Mo e kakai kotoa pē ʻOtua homau fonua, mau fanongo ki he polokalama ko eni, fakavaivai fakataha homau loto ki hoʻo folofola. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni, he kei fakafaingamālie e polokalama ni. Fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai e kiʻi fānau, pe ko e makapuna, ʻe ko e tangataʻeiki mo e fineʻeiki. Talamai pē kiate au, ʻoku ʻi ai siʻi kau uitou ʻoku nau tauhi e fānau, ʻenau fānau. Koeʻuhi he ʻoku maumau e fāmili pea takitaha fai hono lotu. ʻOmai ʻe koe e kiʻi fānau, e makapuna ko ia, lotu ʻapongipongi mo e efiafi, ke nau ʻilo ke ʻapasia ki hotau ʻOtua. Lau e vahe ʻe fā e Tohi Tapu, ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.